Kiban watée maté beurôh la ilaha illallah. Udeb beulam la ilaha illallah. Insya Allah maté lam la ilaha illallah. Hai udeb sabe la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tapi teungoh-teungoh udeb nyan maté. Ka ya? Meunyoe teungoh udeb lam la ilaha illallah, watée maté ya la ilaha illallah. Selain daripada cara-cara nyang laén. Maka ureuëng nyang awai nyan, ureuëng saleh-saleh awai, gobnyan hana nyang terpenting lam udeb nyoe selain selalu zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Pakon? Karena hanya geupreh-preh trok peunjeumput Malik Maut, siap ngon la ilaha illallah. Lagée ureuëng preh moto, tah bak jaroe tubé-tubé, peuleueh-peuleueh. Begitu trok moto, hana payah teugom-teugom dah. Sabab moto nyoe sirai plueng jih, payah taék, maté. Bagaih that jih. Hai tem dong preh siat. La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Hana geupeuteulat dan hana geupeuawai. Begitu trok detik, pam maté. Hana neupreh siat keu la ilaha illallah ilée hana. Maka jih nyoe ék moto sira plueng. Tah mat bak jaroe sabe, insya Allah meuteumé hana payah teugom-teugom dah. Begitu trok moto, ceuneuk lam moto. La ilaha illallah, apa geutah si kana bak jaroe kan? Maka peue kheun watée tanyoe taéh, lheueh tabeuzikir, ujong jih la ilaha illallah. Takot maté lheueh nyan. Peulom teungeut-teungeut teuh maté, pajan tateumé teugom la ilaha illallah. Gohlom nyan, gohlom teungeut ju, beuakhé tutoe tanyoe. Cuman lam hal nyan, pajan barô roh tanyoe meunan? Apabila la ilaha illallah hal yang terpenting bagi tanyoe. Cuman meunyoe mantong leubeh penting lumo ngon keubeue, nyan insya Allah keu lumo teuingat watée maté. Ha. Nyoe kheueh nyang geupeugah, "An-nasu mata ala ma asya alaih, wa asya ala ma mata alaih." Bagaimana hidupnya, begitulah matinya. Bagaimana matinya, tanda begitu hidupnya. Ha. Nyang kheueh meunan. Cuman pajan barô udeb tanyoe lam la ilaha illallah? Apabila geutanyoe cinta akhirat. Target orientasi udeb akhirat. Pencapaian kesuksesan tanyoe nyang taidam-idamkan sabe akhirat. Dunia nyoe hana terikat ngon até. Maka geupeugah, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Cinta dunia sumber segala kejahatan, termasuk kejahatan han meuteumé meureuté. Nah, teungoh maté, teuingat keu keubeue, teuingat keu lampôh kayèe rhot keu gob, teuingat keu utang gohlom ibayeue. Teungoh keuneuk maté mantong teuingat keu utang gohlom ibayeue. Adak ibayeue han rhot keu geutanyoe tika maté teuh. Tanyoe nyang beruntung hanya satu, sempat ucapkan la ilaha illallah, iman dalam dada. Itulah kesuksesan hidup. Maka tameudoa leubeh, "Wa tawaffana muslimin." Ya Allah, neupeumaté lôn lam keadaan Islam. Kok ngeri meunyoe akhir nyan hana beureh, hana beureh. Maka tanyoe tapeugét beuet lagée nyoe, tapeugét tauhid, supaya akhir kehidupan nyoe beuna iman lam dada. Karena teuk tanyoe apapun, uroe nyoe tanyoe sukses that bak tamita harta. Pada saboh saat tanyoe menyesal karena kelalaian inan. Sukses that tacapai kesenangan dunia, bak saboh saat hana arti ata nyan mandum. Maka butuh Rasul geupeutreun ileumé keu geutanyoe, yak bi ileumé, supaya geutanyoe bék menyesal pada satu saat.